Jangan nunggu sampai batuk kamu punya tim song sendiri. Sekarang kita bahas mitos, karena internet suka bikin kita jadi dokter dadakan. Mitos pertama, batuk jangan minum es. Padahal nggak semua batuk sensitif sama es. Kalau kamu batuk karena iritasi, mungkin es bisa bikin makin nggak nyaman. Tapi kalau batuknya karena alergi atau infeksi ringan, minum es nggak bikin tambah parah. Bahkan kadang bisa bantu bikin tenggorokan lebih enkak. Yang penting, lihat kondisi tubuh kamu. Mitos kedua, batuk harus minum madu plus jeruk nipis plus kecap plus doa khusyuk. Nggak salah sih kalau rasanya enak, tapi jangan anggap itu solusi satu-satunya. Madu memang ada efek anti radang dan bisa menenangkan tenggorokan. Tapi kalau kamu batuk karena TBC, jangan andelin kecap ya bro. Mitos ketiga, batuk karena masuk angin.